Саха сиригэр промышленность бигэтик киирэн, саха дьоно бу эйгэҕэ сатабыллаахтык, итиэннэ таһаарыылаахтык күн бүгүнүгэр диэри үлэлии, хамсыы сылдьар. Оттон Ньурба улууһугар промышленность кэлиитэ 50 сылларга улууска үлэлээн саҕалаабыт Амакинскай экспедицияны кытта ыкса ситимнээх. Оччолорго даҕаны сири-дойдуну чинчийиигэ саха ыччата тустаах идэни баһылаан республикаҕа промышленность сайдыытыгар сүҥкэн суолталаах кылаатын киллэрбитэ. Ол сыллартан ыла Ньурба улууһугар промышленнай хайысхалаах үлэ күнүнэн тэтимин ылан саҕалаабыта. Бу эйгэҕэ үлэлиир туһугар чиэс-бочуот курдук буолбута. Саха ыччата промышленнай идэлэри хамаҕатык баһылаан саҕалаабыта. 1994 сыллаахха Ботобинскай экспедиция Накыын сиригэр-уотугар алмаас таас састааптаах трубканы булбута. Онтон икки сыл буолаат иккис трубка көстүбүтэ. Күн бүгүн бу икки трубкаттан алмаас түүннэри-күнүстэри тиһигин быспакка хостонор. Накыын Кимберлиттаах хонуутугар алмаас тааһы хостооһун аһаҕас ньыманан барар, ол эбэтэр карьер хаһан хостууллар. Араас хайа техниката омук сэбин-сэбиргэлин эгэлгэтэ диэн манна. Саха уолаттара Накыыҥҥа 2012 сыллаахха алмаастаах руданы хостуур үлэ хайа саҕаланыаҕыттан ыла үлэлииллэр. Ол эрэн оччолорго промышленноска үлэлиир саха дьонун киһи уон тарбаҕар баттыыр этэ. Билигин хартыына чыҥхатын. 1998 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн кэлэн манна август ыйга кэлбитим бастакыбын. Тоҕуонаҕыстан 2001 сылгылы Ботубинскай экспедиция үлэлээбитим. Эмиэ геологынан, буровойдарга. Онтон 2001-тэн бу Нюрбинскайга көлөлүү дьон. Это бастаан манна кэлэрбэр хахалар олох хуатлар чиэн эттэххэ аҕайахтар этэ. Киһи хаханы көрдөөх бүрээти дьэрду диэн ханааччы билигин бу эргиччи хахалар. Соответственно эдэр дьон эмиэ үлэҕэ киирэллэр, үлэлииллэр. Билигин чувствуйданар уже олохтоох нэһилиэнньэ элбээбитэ. Үлэбит основной ыла диэн алмаас хостооһунна. Уонна ыллааҕы былаан толороһуна, ыйдааҕы былаан толороһуна обработка киэнэ уонна по алмазодобыче. Кэлиҥҥинэн ыччат горнай промышленность үлэтэ наадалааҕын, хамнаһа да үчүгэйин өйдөөн, бу хайысхаҕа үөрэнэ барара балачча элбээтэ. Биллэн турар, ыл да алмаас хостуур промышленноска үлэҕэ киирэр сатаммата чахчы. Манна аҥардас үөрэҕи таһынан үрдүк таһымнаах практика наада. Холобура, экскаватор машинистара маҥнай утаа икки сыл уһа көннөрү көмөлөһөөччүнэн сылдьаллар. Дьэ ол кэннэрэ биирдэ бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрдөхтөрүнэ техникаҕа олороллор. Бастаан бульдозертан хаалаабытым, онтон экскаваторга үөрэммитим. Бастаан үөрэнэргэ ыарахан, конечно. Аны мээнэ ылла киһи да ылла да аны киһи хатаабат. Аны бастаан үөрэниэххин наада. Аны именно помощнигынан помощнигынан сылдьаҕын ол иһин икки сылы быһа помощнигынан сылдьан бараҥҥа биирдэ машинист буолар. Биир күннэ смена вот 11 час хас даҕастан киэһэ аҕыска дылы үлэлиибит. Биир час үөттээхпит. Накыын производственнай балаһааккаҕа үлэ мүнүүтэ да тохтообот. Сменаҕа икки карьерга быһа холоон 30 киһи үлэлиир. Уоннааҕылар атын сулууспаларга, фабрикаларга үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Онон үлэһиттэр иккилии нэдиэлэни быысаһан вахтанан үлэлииллэр. Манна аҥардас Ньурба улууһуттан буолбакка, атын оройуонтан саха ыччата эмиэ кэлэн үлэлиир. Мин Горнай университеты бүтэрбитим Екатеринбург куоракка. Департамент нөҥүө үөрэммитим. Икки тыһыынча түөккэ киирэн маан тоҕуска бүтэрбитим. Уонна манна сразу үөрэхпин бүтэрээт сразу манна үлэҕэ киирбитим. Конечно, үлэлиэххэ сөп буоллаҕа. Конечно, ыараханнардаахтын икки неделя үлэлиигин, икки неделя сынньанаҕын, гынан баран оттон тем более холобур Ньурба оройуонугар даже холобур Саха сиригэр диэтэххэ вот бу Горное производство это иһин биир аҕыйах буоллаҕа дии. Аһаҕас ньыманан алмаастаах руданы хостооһун боруода кытаанаҕа бэрт буолан дэлби тэптэриитэ суох сатаммат. Накыыҥҥа нэдиэлэҕэ иккитэ дэлби тэптэрии буолар. Оттон манна бэлэмнэнии хас күн аайы барар. Үлэһиттэр 18 миэтэрэ дириҥнээх скважиналары үүттээн дэлби тэбэр эттигинэн иитэллэр. Бу хайысхаҕа эмиэ сахалар үлэлииллэр. Это максимально где-то 18 метр эйин буолар скважиналарбыт. Бу уступтарбыт 15 метрлээхтэр. Ол иһин буоллаҕына перебору кытта 18 метр курдук буолар. Бу эһэттэ 18. Взрывчатка буоллаҕына куулунан сылдьар. Били куллаах бурдук курдук буоллаа дии. Ону аҕаламмыт буоллаҕына бастаан тэлгэтэн бараммыт биирдиилээн куулунан кутабыт. Ол аата илииннэн оҥоһуллар үлэ барыта. А так буоллаҕына бу аҕыйах сыллааҕыта, 200 сыллааҕыта массыыналары аҕалтаабыттара. Ол аата буоллаҕына жидкая взрывчатка диэн оҥоһуллар. Бэйэбит манна заводтаахпыт. Ону ол билигин ити көрүөххүтүн сөп, бу как раз үлэлии сылдьаллар ол массыыналар. Ол аата буоллаҕына илии үлэтэ аҕыйаан биэрдэ. Барыта автоматическай туохха көһөнөр кыра кыралаах. Ото биир дэлбэттэргэ где-то в среднем 400 скважина курдук буолар. Ол буоллаҕына где-то квадратныйынан ыллахха квадратный километр, 2 квадратный километр ему олар буолар. Улахан блоктар. Мин бэйэм ГУГу үөрэммитим. Билиҥҥинэн СВФУ горнай факультеты бүтэрбитим 2003 сыллаахха. Аны бастаан Алмаз Анабар үлэлии сылдьыбытым 2009 дылы. Онтон манна көспүтүм. Алмаз Анабар били вахта тоһун иин диэммин уурайыммын манна көспүтүм. Семейный дьоҥҥо манна үлэлииргэ үчүгэй икки нэдиэлэ вахта. Хайыны байытыыга Ньурбатааҕы ГОК үлэлиир. Бу тэрилтэ АЛРОСА хампаанньаҕа аан маҥнайгынан туһаттан тахсыбыт боруоданы айылҕаҕа хоромньута суох складтааһыны саҕалаабыта. Боростуойдук быһааран эттэххэ, фабрикаҕа туттуллубут боруода пириэстэнэр, онтон хаалбыт буора эҥинэ полигоҥҥа массыынанан тиэллэр. Бу урукку ньыматааҕар, ол эбэтэр хвостохранилищеҕа куһаҕан ууну ыыта турбуттааҕар, хас эмэ төгүл кыра хоромньуну таһаарар. Ол отделение фильтрации и сгущения диэн, манна ол хвостовой хозяйство курдук оннугар манна фабрика уутун пульпатын шламын булланы икки фазаҕа араарар диэн сүрүн сүрүн задачата разделение на жидкую и твердую фазу диэн буолар. Оттон уже пресстаммыт туда улана фабрика бээтигэр төттөрү эргиэн барар, фабрика бэйэтэ уже ол уутунан туһанар. Оттон бу кыдаанах уже кумаҕан буоллаана наадах докторынан беластарынан складируется гыналлар. Ото кирдээх уута тиийэр, онно сгустительга тиийэн буоллаана осаждайся гынар специальный регионнар бааллар флокулян диэн. Онон тиийэн кини осаждайдыыр, осаждайдаатаҕына ол ыра кирдээҕэ аллараа түһэр, Оны ыраас уута үөһээтэххин переливынан уже фабрика бээтигэр барар. Ата 5 сыл үөрэммитим, 2006 сылтан 2011-ге Мирнэйгэ. Эдэр дьоннорго, эдэр специалистарга үчүгэй буолса. Эгэлэн үллиэхтэһэр. Карьерга үлэни таһынан, оҕурук өйдөөх, сымса толкуйдаах сахалар горнай техника өрөгүмүөнүгэр эмиэ ылсан үлэлииллэр. Төгүрүк сыл устата сууккаҕа сүүрбэтүөт чаас үлэлиир техника алдьанара эҥинэ аҕыйаҕа суох. Онон уолаттар эмиэ быыһа-арыта суох үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Миннейдааҕы политехнический институт бүтэрбитим, горные машины и оборудование диэн специальное уонна манна билигин старший мастерынан по ремонту и обслуживанию техники үлэлиир. Идэбин сөбүлүүбүн, идэбинэн киэн туттабын да диэхпин сөп. Тыачыта үлэлиэн сөп бааллаат. Ахалар холобур элбэхпит, бии бригада. Ньурбалар да буолнайбыт, Бүлүү бөлөх улуустартан буолнайки бар. Ахачыта промышленность үлэлэм. Горная техниканы уонна бу улахан самосваллары өрүмөнүбүт, уонна техобслуживание оҥоробут. Арыыларын улартааһын, фильтрдарын арыыларын улартааһын. Это основной үлэм диэн слесарьдэри, маастардары хонтуруоллааһын. Это бригаданы бу өрөмүөҥҥэ сылдьар бригаданы хонтуруоллааһын, үлэни былааннааһын, уонна күннээҕи, ыйдааҕы, сыллааҕы былааны толоруу. Улахан өрөмүөҥҥэ киирбит былаана 2-3 киһи сылдьар. Уоппары кытта. А так көннөрү бу күннээҕи техобслуживанияҕа биир слесарь уонна биир уоппар үлэлииллэр. Это техника адьанаһына улаханнык адьаммат, гынан баран иһин биир былааннаах били. Бу постоянно үлэлиир техникалар үлэһин былааннааммыт күн аайы ремонт үлэтэ баар, холобур олох үлэтэ оҕолор барбыт. Иһин биир былаанынан биир эмэ техника иһин биир киирэн өрөмүөннэниэхтээх. Ойдах техникалар күрбөтө час үлэлииллэр ХУКаҕа. Иккиһимэнэнэ ол иһин утаадьаналлара элбэх ба техникаҥ наһылайар. Это бу диэн 16 сыл барда үлэлээбит. Хагаланыгаттан почти идем. Ты бэйэн хем биир ылсан киирэн бардахха баты билэр буоллаан. Уже мен төбө диэн үлэлээбитим ырааппыт буолан билин барытын билэбин тугунарбын уже бэйэбэр чэпчэки оҕус үлэлиирбэр диир. Үлэлиирбитигэр условия барыта бар. Олорор иһирбит үчүгэй, остолобуойдаахпыт икки, аҕалыкпыт үчүгэй. Кэлэбит 15 күн үлэлээн баран төҥнөбүт диэбитигэр 15 дии күн буола-буола кэлэ бара сылдьабыт. Накыыҥҥа сулууспа арааһа үлэлиир. Холобура, промышленнай былаһаакка туспа баһаарынай чаастаах. Карауллар эмиэ карьер, фабрика үлэһиттэрин курдук вахтанан үлэлииллэр. Манна куруулга аҕыс киһи чиэстиис гынар. Онтон аҕыс киһиттэн хороҕор уоппуска хаадьа буолла икки киһи. Ата икки куруу постоянно онно баар. Икки куруу буллаана уон иин киһи буолар. Үлэ ирдэбилэ диэн охрана объектов туох по пожарной безопасности. Манна бу фабриканы фабрика бу накыния киирэ барта. Манна так общежитие Үлэ күнэ диэн хасырда туохтан аҕастан развод буолар. Биир биир сутка турабыт. По караульной сменяюсь гынабыт. Астыдар звук олоо биһи караул турар. Онтаасын астыдаҕаска анскай караул сменяюсь гынар. Заступающий караул ныряет тутар. Уонна начальника таххаммыт руководитель гынабыт. Этэргэ дылы саха сатаабатаҕа диэн суох, ыччат дьон, аҕам да саастаахтар промышленноска таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уопуттаах үлэһиттэр этэллэринэн саамай сүрүнэ тустаах үөрэх уонна бу эйгэҕэ үлэлииргэ баҕа баар буоллар эрэ хайдахтаах да үлэ кыаллар. Это любой только пунктуальность үлэҕэ бэриниилээх буолуу уонна үлэҕэ это из дууһаттан бери үлэлиэххэ наада оччоҕо туох төттөрү эффект баар буолар. Эдэр ыччаттарга бастатан туран, холобур, производствоҕа үөрэнэн үлэлиэн баҕарар дьоҥҥо үөрэхтэрин бастаан туран хайыахтарын наада. Оскуолаҕаттан уже үөрэхтэригэр кытаатан холобур, техническэй өттүн ордук үчүгэйдик үөрэтэн, хайаан ханна үөрэнэ баралларын, тугу туох идэни ылыахтарын баҕаралларын эрдэттэн билэн тураннар, холобур, уже ханнык үөрэххэ баралларын, ханнык куоракка үөрэниэхтэрин баҕаралларын быһаарынаннар үчүгэйдик үөрэнэллэригэр баҕарыам этэ уонна бу саха ыччата, саха сирин ыччата производствоҕа, горнай производствоҕа тем более үчүгэйдик кыттыһан, үчүгэйдик үлэлээн бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрөллөрүгэр баҕарыам этэ. Бу курдук Саха сирин ыччата бэйэлэригэр сөрө-сөпкө түбэһэр промышленнай идэни толору баһылаан, республика биир бастыҥ үлэһиттэрэ. Кинилэр үлэлэрин түмүгэ улуус, республика эрэ буолбакка, дойду историятыгар киирэ туруо.